Апроект «Алакә абжьы» ишәыднагалоит аудиошәҟәқәа ахәыҷқәа рзы. Дасу иқәнагаз дақәшәеит. Аестон жәлар рлакә. Аилашәшәымҭазы нхаҩ ӷарк амҩа даныланы днеиуан. Дымҩасҩын. Уи ицәыхәло ианалага, еиҳа иааигәоу ҩнык ахь днымҩахыҵны дыԥхьарц иӡбеит. Ҩын дук аԥенџьыр днас-насын, «Ахәлара сыхьӡеит, ԥхьара снашәышьҭуандаз», — иҳәеит уи. Еихбаала инхоз аԥшәмаԥҳәыс даадәылҵын, амҩасҩ иацәҳара далагеит. «Абыржәыҵәҟьа уақәҵны уца, мамзар алақәа ушьҭасҵоит. Ԥши, аԥхьарҭа иҭаххеит». Амҩасҩы дышнеиуаз, ҩын хәыҷык днадгылан, аԥенџьыр днас-насын ҿааиҭит. «Аԥшәмацәа, уаха ԥхьара снашәмышьҭри аҩныҟа?» «Уҩнал, уҩнал», — дхааӡа дааиԥылеит аԥшәмаԥҳәыс. «Маҷк иҭшәарроуп, аха ҳаилаӡартә ҳаҟоуп». Анхаҩы даныныҩнала, игәеиҭеит дызҭааз ӷарқәак шракәыз. Ахәыҷқәа рацәаҩын, еихьыжә-еикәыжә еилаҳәан. Ахәыҷқәа ас еихьыжә-еикәыжә изыҟоузеи? Амаҭәа ҿыцқәа зырзымыбзаххьази? — дҵааит амҩасҩы. «Сара сеибоуп, схаҵа дыԥсхьеит, амаҭәа акәым, ача злааҳхәо ҳамам», — лҳәеит уи. Амҩасҩы ажәак мҳәаӡакәа дӡырҩуа дтәан. Уи аамҭазы аԥшәмаԥҳәыс лысас уаххьа дадылыԥхьалеит. Мап икит амҩасҩы. «Ааигәа акрысфеит», — иҳәеит. Иарҭмаҟ иҭаз аха-аамыхақәа аацәырганы ахәыҷқәа ирзишеит. Нас днышьҭалан дыцәеит. Ашьыжьӡа, амҩасҩы данҿыха, аԥшәмаԥҳәыс ҭабуп ҳәа лаҳәо амҩа днықәлан ус иҳәеит: «Ашьыжь бызлаго аус хәылбыҽхаанӡа иҟаҵала». Аԥшәмаԥҳәыс арҭ ажәақәа рҵакы лзеилымкааит, хырҩагьы алымҭеит. Амҩасҩы агәашә аҟынӡа днаскьаган данаахынҳә дхәыцуан. «Абри арыцҳаҵәҟьа схәыҷқәа реилаҳәашьа џьеишьазар, нас егьырҭ ирҳәарызеишь ҳәа. Илыӡбеит илымаз аба ацәынхақәа рыла ахәыҷқәа рзы шәҵатәқәак лӡахырц, харԥык иадамхаргьы. Дцеит ибеиаз лгәылаԥҳәыс лышҟа, ашәага аршьын лымылхырц, аба илзынхаз ахьынӡалызхо гәалҭарц. Аԥҳәыс агәыла лҟынтә дшааизҵәҟьа, аба ашәара дналагеит. Илшәацыԥхьаӡа, аба ҽыҭ хәыҷ илымаз еиҳа-еиҳа иацлон. Аҽны хәлаанӡа илшәон. Ахәламҭаз илоулак ишәаны далгеит. Илшәаз аба лыԥсы ҭанаҵы лхәыҷқәагьы ларгьы ирызхон. «Ах, абри акәзаарын ашьыжь амҩасҩы дандәықәла исеиҳәаз», — даазхәыцит уи. Ахәылбыҽха, лгәыла абеи аԥҳәыс аршьын анлызналгоз, имӡакәа илалҳәеит амҩасҩы ибзоураны лҿаԥара азна аба шлоуз. «Ах, дышԥаасмышьҭи аҩныҟа?» — хьаас илкит аԥҳәыс. Дагьыҳәҳәеит лмаҵуҩ ишҟа. «Ласыҵәҟьа аҽы кәадырны уишьҭал амҩасҩы. Дырхынҳәынгьы даага. Ахымхәацәа ирыцхраатәуп ҳәа акәымзи сара есымша исҳәоз?» Амаҵуҩы иаразнак амҩа дықәлеит, аха амҩасҩы ахынҳәра иҭахымхеит. Хьаас иҟаиҵеит амаҵуҩы. «Арыцҳара сақәшәеит, уаасыцымцар, аԥшәма усурҭада саанлыжьуеит», — иҳәеит. «Ихьааумган, сзықәшәаз ауп, суцгьежьып». Амалуаҩ ԥҳәыс лычҳара хыжжуа агәашә аҿы дыԥшны дгылоуп. Амҩасҩы днаихырхәан, дҿаԥха-ҿаччо аԥсшәа иаҳәо длыдылкылт. Ихәыԥхь рхианы диԥылеит, пату иқәҵаны дышьҭалҵеит. Аҭаҳмада амҩасҩы ари амалуаҩ лҿы дыҟан мышкы, ҩымш, хымш иԥсы ишьеит, акрифеит, акрижәит. Аԥшәмаԥҳәыс пату иқәылҵоит, ажәа хаала длацәажәоит. Арахь лгәы ԥжәоит. Данбасбырцқьо абри аҭаҳмада ҳәа дхәыцуеит. Аԥшьрымш рзы ашьыжь шаанӡа амҩасҩы аҽеиқәыршәара далагеит, амҩа дықәларц. Аԥшәма лысас днаскьалгарц дицнаскьеит. Амҩасҩы агәашә шыҟоу днеит, ҿиҭӡом. Агәашә дҭыҵит, аха ажәакгьы иҳәом. Аԥшәмаԥҳәыс илзымчҳакәа ҿаалҭит. «Исоумҳәои, иҟасҵари иахьа сара?» Амҩасҩы дналыхәаԥшны ҿааиҭит. «Ашьыжь бызлаго аус хәылбыҽханӡа иҟаҵала». Дааҩнашылан, аршьын аашьҭыхны, абашә ара наламгацкәа, аҵықьҳәа деимсеит. Уи лыбжьы убриаҟара идухеит, ашҭаҿы акәытқәа шәаны иԥхеибаҵо аҟынӡа. Аҽны хәлаанӡа аанҿасрада деимсон. Крыфа лымамкәа, крыжә лымамкәа дзымцәажәо. Амрагьы нҭашәеит, аԥшәма ԥҳәысгьы аимсара дааҟәыҵит. Даԥхьон Леон Ӷәынџьиа. Апроект «Алакә абжьы» еиҿкаауп аимадара А-Мобаил ацхыраарала.